I un otro produkto tambe ku nos ta tuma mes di biaha ta e parti di na nos yama e erfpacht ku kaduká. Nos tin, manera mi a kaba di bisa kaba, ta un bèrgwensa pa nos komo DIP, pero ya, nos ta karga e bèrgwensa ei, ku eigenlijk tin hende di aña 1986 ta pidiendo un verlenging di nan erfpacht. So nan erfpacht kaduká, ta pidiendo verlenging, nos a bai den nos bestand, nos tin mas o ménos un 300 ku eigenlijk a pidi gedurende e tempu ei pa nan verlengen di nan erfpacht i awo atrobe gobièrnu komo parti di su maneho ke kumpli ku nan. Anto den e kapa, e fase ei nos ta pidi ora tin mas hende ku no a inskribí ainda ku nan ta pidiendo, nan por pasa liberamente atrobe pa esaki di 16 di manera di 5 pa 16 di ougùstùs i inskribí i asina nos por kuminsá e proseso tambe pa nan por haya nan verlenging di erfpacht. E otro grupo ta aspekto di komersial. Aspekto komersial e nan tambe nos tin hopi problema ku e parti komersial ei, den sentido ku tin mas o ménos 2000 hende ku di aña 2008, si mi ta ekivoká, ta pidiendo sierto opshon i mirando ku tin hopi ruis den nos bestand, nos tambe ta duna e persona e oportunidat tambe di inskribí entre di 5 pa 16.